Croeso I Byddi Be etholiadau Senedd. Eich Prifysgol, Eich Dinas. Eich Senedd. Ond be di'r Senedd? Y Senedd sy'n creu deddfau yma yng Nghymru fel rhan o Lywodraeth Cymru. Yn nhw sy'n gyfrifol am greu'r deddfa sy'n effeithio ar eich bywyd chi o ddydd I ddydd. Pethau megis iechyd, addysg, trafnidiaeth, trethu, yr iaith Gymraeg a llawer iawn mwy. Mae gen bob myfyriwr yr hawl I bleidleisio, a mi fydd yr rheini dechreu'n hethol yn gwneud y penderfyniadau mawr am ddyfodol ein gwlad. Mae'r Senedd wedi'w thrawsnewid ar gyfer etholiadau eleni. Mae Cymru bellach wedi'w rhannu yn 16 etholaeth, a mi fydd pob etholaeth yn ethol 6 aelod o'r Senedd. Mi fydd nifer yr aelodau yn cynyddu o 60 I 96. Eleni, mi fydd Cymru yn defnyddio system gynrychiolaeth gyfrannol sydd yn golygu bod pob pleidlais yn cyfri. Fel i'r drigolion Cymru, dyma'ch cyfle chi I gael senior y wlad da chi'n byw yn ei. Fel rheol, mae pobl ifanc yn llai parod I bleidleisio yn y pobl hŷn. Felly, pleidleisiwch mwyn i'r materion sy'n bwysig I chi gael eu clywed gan wleidyddio. Cymru, Saeson, Gwyddelod, Albanwyr neu fyfyrwyr rhyngwladol, mae gennych chi gyd yr hawl I bleidleisio. Mae angen I chi gofrestru I bleidleisio erbyn yr 20 o Ebrill, a mae'n broses syml iawn I wneud ar-lein sy'n mond yn cymryd 5 munud I wneud. Mi gewch chi gofrestru I bleidleisio adra neu yma yng Nghaerdydd, ond dim ond un waith gewch chi bleidleisio yn yr etholiad. Os da chi'n meddwl bod chi wedi cofrestru I bleidleisio, checiwch ar wefan gov.uk. Felly, sut ydyn ni'n bleidleisio? Ar y ddiwrnod yr etholiad, ewch i'ch gorsaf bleidleisio leol mwynhau'ch pleidlais. Ond, newyddion da, sdi ddim angen ID arnoch chi. Pan fyddwch chi'n cyrraedd yr orsaf bleidleisio, mi fydd rhaid I chi ddewis I wneud plaid gwleidyddol neu ymgeisydd annibynnol a taro'ch pleidlais yn y postio'r papur I fewn i'r blwch. Os da chi'n methu cyrraedd eich gorsaf bleidleisio, mae yna ffyrdd eraill I chi daro'ch pleidlais. Mi allwch chi gofrestru am bleidlais bost, sydd yn eich caniatáu chi I bleidleisio o flaen llaw. Ond cofiwch, mae angen gwneud hynny cyn y 21 o Ebrill am 5 o gloch. Os na allwch chi gyrraedd yr orsaf bleidleisio, mi allwch chi ddewis person da chi'n ymddiheuryd yn nhw I bleidleisio eich rhan chi drwy bleidlais proxy. Ond mae rhaid I chi gofrestru'r person hwnnw erbyn 5 o gloch ar yr 8 ar 20 o Ebrill. Dy Prifysgol, dy Dinas, dy Senedd. Cofrestrau bleidleisio ar gov.uk ar rwan. Cofia, mae bob pleidlais yn bwysig.